Good morning. Hola. Ekj well junt enloden toom sinjen. Wan jie bloos nich kjennen, dan kjenn jie doa sitten un kjikjen. Un wan jie kjennen, dan well ekj daut uk. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship his holy name. Sing like never before, oh my soul, I'll worship your holy name. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing your song. to Jesus. Ekj jehia to Gott. Hee es emma met mie. Jo, ekj jehia to am. Ekj jehia to Jesus. Ekj jehia to Gott. Un Heilja Jeist wont en mie. Jo, ekj jehia to am. Un hee es met mie. Ekj hab nich Angst, wiels hee es bie mie un jeft mie Fräd. Sien stoakja Oam, dee helt mie gaunz faust. Siene groote Jnod lat mie von nieem aunfangen. Ekj jehia to Jesus. Ekj jehia to Gott. Hee es emma met mie. Jo, ekj jehia to am. Ekj jehia to Jesus. Ekj jehia to Gott. Sien Heilja Jeist wont en mie. Jo, ekj jehia to am. Ekj veacht woa un utjelacht, daut deeden see Jesus un muaken am doot. Un en mien Läwen moak ekj väl faulsch, wan de Fient mie aunklajcht, dan saj ekj to am: Ekj jehia to Jesus. Ekj jehia to Gott. Hee es emma met mie. Jo, ekj jehia to am. Ekj jehia to Jesus. Ekj jehia to Gott. Sien Heilja Jeist wont en mie. Jo, ekj jehia to am. Ekj jehia to Jesus. Ekj jehia to Gott. Hee es emma met mie. Jo, ekj jehia to am. Ekj jehia to Jesus. Ekj jehia to Gott. Sien Heilja Jeist wont en mie. Jo, ekj jehia to am. Dankscheen, daut jie doa sent. Goodemorjes aula. Goot, en jieda een to seenen, goot, Jast to seenen. Un een poa Jast, waut mie gaunz met Niees jeft, daut dee hia sent. Un freit, daut dee hia sent, sent Obram Ortiz von Spanish Lookout. Aus ekj no de Bengel wia, dan stuak ekj noch mol mien Feet unja dän Desch. Aum Freestikjdesch, un hee haud doa dan een Devotion. Un ekj hab uk en de Kjoakj jesäten en de Benkj, wua hee de Bootschoft brinjen deed. Un nu vondoag es et omjedreit, oba ekj jleew, daut saul vondoag veleicht noch eemol omjedreit sennen, daut du leewa hia wieescht. Oba yes, welkom hia. Un fa mie es daut een Väarajcht to seenen, daut jie hia sent. Un uk de aundre Jast, mie freit von jieda eena, dee hia es. Vondoag jankat mie een Thema auntoschieren, dän Äwasatz hab ekj jesajcht, ooda dän Thema, en Eenichkjeit vebungen bliewen. Un wie haben de latste 12 Sindach äwa de 12 Stoopen jerät, dee ons Gloowesbekjantnis, waut wie aus Gospel Fellowship hia haben. Un aus ekj bie daut Enj von daut kjeem un jrebbeld äwa un ekj bäd, un Gott läd mie disen Thema aum Hoat. Wuarom läd hee mie disen Thema aum Hoat? Aus ekj äwa dit bäden deed un nodenkjen deed un Gott froagen deed om dän näakjsten Stoop fa de näakjste Bootschoft, un opp eemol läd hee mie gaunz kloa dit aum Hoat. Un daut wie sellen en Eenichkjeit vebungen bliewen aus Kjoakj. Un ons dee Wajch oppbuen. Oba aul daut, waut wie von jerät haben, wan wie daut nich en Eenichkjeit doonen, wan wie daut nich ut Leew doonen, wan wie daut nich doonen, wiels wie fa Jesus wellen waut doonen, dan sent dee aula nutzloos. Daut es eene gaunze Rieej von goodet Schriewen, goodet Material, goode Jrund bennen, oba wan wie daut nich aus Kjoakj utläwen en ons dachtäajlichet Läwen, dan sent dee doot. Dan es daut Gloowesbekjantnis, waut wie aus Kjoakj haben, haft nich Läwen. Aulsoo, daut brukt, daut ekj un du daut läwen doonen, daut brukt, daut ekj un du dit wiesen doonen to de Menschen aun däm, woo wie ons unjarenaunda vehoolen. Un mie jankat dän Tekst to brucken von doa toom Aunfank, dän finj wie en Efeesa Kapitel 4 von 1 derch 3. Wan jie de Bibel haben, dreit nu Efeesa Kapitel 4, 1 derch 3. Aus eena, dee fa däm Harn em Jefenkjnis es, kjrie ekj junt aun: Läft soo, daut et doamet stemt, wuatoo Gott junt beroopen haft. Siet bescheiden, frintlich, jeduldich, habt soo väl Leew, daut jie junt unjarenaunda vedroagen. Siet emma doano ut, de Eenichkjeit em Jeist to bewoaren, wuaderch jie met eenaunda vebungen bliewen. Aulsoo, soo wiet. Un ea wie wieda gonen, wudd ekj froagen, noch eemol wudden halpen nenn toom Jebäd. Leewa himlischa Voda, wie komen ver die un wie danken die aun disen Morjen. Voda, wie danken die fa diene Jnod un diene Leew, dee du ons dachtäajlich emma wada latst erfoaren. Doa dank wie die fa. Voda, wie loden die en vondoag Morjes hia en onsen Gottesdeenst, daut du muchst met ons sennen, daut du muchst derch dien Wuat vondoag to ons räden, daut du muchst dien Wuat vondoag to ons openboaren, daut daut mucht een Moot moaken sennen fa ons, en däm daut wie vondoag hia empfangen un dan oba rutgonen un daut wiedabrinjen. Halp ons, daut daut woat een Oppbu sennen un een Toopbrinjen vondoag, en däm daut wie en dien Wuat nenkjikjen. Daut bäd ekj en dienen Nomen. Amen. Soo, Paulus haft hia en Efeesa Kapitel 1, 2 un 3, doa schrift hee gaunz besonda aun, waut Gott fa ons aus Radunk jedonen haft. Daut hee ons haft doano jeseenen, daut wie to daut Birjarajch wudden komen, to daut himlische Birjarajch, daut wie fa daut wudden komen. Hee haft daut doahan jeschaufen, daut wie Poat sent von daut. Un hee deit Moot toospräakjen un woo wie daut kjennen uk wiedajäwen. Oba besonda 1, 2 un 3, doa deit hee dän gaunzen Radungsplon sea kloa rutbrinjen un woo daut sitt. En Varsch 3, doa deit hee uk fa de Jemeent bäden. Un dan oba kjemt hee bie Kapitel 4, un dan brinjt hee rut, hee sajcht: "Aus eena, dee fa dän Harn em Jefenkjnis es, kjrie ekj junt aun." Un dit hia een kjlien bät to betrachten, Paulus, hee es nu een elra Maun un hee sett em Jefenkjnis un hee schrift no de Efeesa. Un hee deit an fresch denkjen halpen von daut, waut hee an jebrocht haft, aus hee bie an perseenlich wia. Aus hee bie an prädjen deed. Hee deit fresch an doaropp noppwiesen, derch de ieeschte dree Kapitel gaunz besonda. Un dan en Varsch 4 deit hee an denkjen halpen, wiels daut selwje Dinkj, waut hee jedonen haft, daut Evangelium vebreeden, daut Evangelium vespreeden un to prädjen to de Menschen, nu sett hee en. Nu es hee em Jefenkjnis. Un dan deit hee an aunkjrieen un sajcht hee en dän ieeschten Varsch, sajcht: "Kjrie ekj junt nu aun." Un dan jeft hee dän näakjsten, sajcht hee: "Läft soo, daut doamet stemt, wuatoo Gott junt beroopen haft." Eejentlich waut hee sajen deit, hia es dit, waut hee well sajen, daut waut hee jeprädicht haft, waut hee haft nu an jebrocht, un daut waut well hee nu denkjen halpen, daut saul nich Vedaumtheit sennen. Daut saul nich vejäfs sennen. Un Numma eent, daut nich bloos daut, oba daut fa Gott saul daut sennen. Un doawäajen deit hee uk wieda doaropp schriewen un de Menschen doaropp halpen doonen, nopphalpen. Oba mie jankat vondoag twee Bibeltexten, waut ekj von en disen selwjen Tekst opp Huachdietsch vondoag to brucken, wiels Daut em Huachdietschen erkjläat hee some Dinja een bät deepa, een bät kloara. Un soo, krakjt en dän ieeschten Varsch well ekj een kjlien bät aunhoolen noch eemol. Opp Huachdietsch sajcht et dit: „Ich ermahne euch nun, ich, der Gefangene im Herrn, dass ihr würdig wandelt der Berufung, mit welcher ihr berufen worden seid.“ Soo, nu waut hee sajcht, daut ons Waundel, dee saul wieedich sennen. Hee sajcht, daut hia steit, hee schrift an, daut an ermont, daut see sellen wieedich waundlen. Daut daut wieet es, daut daut een Wieet haft, soo to sajen, waut ekj doo aun mien Läwen. Wiels wie kjennen derch dit Läwen gonen un läwen, waut kjeen Wieet haft fa daut eewje Läwen. Daut wie kjennen derch dit Läwen gonen, waut een Läwen haft, waut bloos fa dise Ieed es. Un wan daut Läwen opp dise Ieed ieescht derch es, doa es nuscht, wua Jesus ooda Gott kaun kjikjen un sajen, dit es wieedich, ooda dise Persoon es wieedich, uk em Himmel nenn to komen. Wiels see haft nich wieedich jeläft. Un Paulus roopt de Schriewa hia, siene Menschen hia opp derch sien Schriewen, de Efeesa, un hee sajcht doa, ekj hab wieedich jeläft, toom Biespel, wiels ekj sat aun fa Jesus Christus. Ekj hab mie hanjejäft fa Jesus Christus, to läwen, to prädjen. Un nu sat ekj aun un nu halp ekj junt denkjen, nu well ekj junt Moot toospräakjen, wieedich to läwen. Soo to läwen, daut doa eene Uasoak es, no to kjikjen. De Menschen, dee rom an sent, de Efeesa, daut dee soo woaren läwen, daut de Menschen von biet Sied woaren kjikjen, daut daut soo es, daut daut een Wieet haft. Daut daut een Wieet haft, äwahaupt to beachten. Un hee sajcht, mit welcher ihr berufen seid. Aulsoo, see han dit. See han daut Evangelium erfoaren, oba hee well an oppmoakjsom moaken un Moot toospräakjen, soo to läwen, daut daut een Wieet haft. Wieedich waundlen met een Zwakj, Berufunk. Eene Uasoak. Mien, dien Läwen saul eene Uasoak han, een Zwakj. Un daut aundre Dinkj es, de Unjatitels, waut ekj hab jesajcht vondoag, es eent empfangen, aulsoo daut kjrieen, un daut aundre es daut utläwen, un dan opp eemol kaun ons Evangelium werkjlich effektiv sennen, daut daut een deepa Grunt kjricht. Oba wie motten ieescht mol empfangen. Wie motten ieescht mol erfoaren, selfst daut han, wiels wie kjennen nich something jäwen, waut wie nich han. Ekj un du motten eene Bejäwenheit met Gott han. Ekj un du motten eene Erfoarunk moaken. Wie motten Jesus Christus bejäajnen, daut hee ons Har un Rada woat, bat wie wieedich läwen kjennen fa am. Väle Menschen saten rein aules aun en daut Läwen, waut see han. Un see proowen een Läwen to läwen soo goot aus see kjennen, daut see woaren een Dach bie Jesus Christus, ooda een Dach woaren em Himmel sennen. Un see doonen aulahaunt selfst Dinja, wiels see, waut see sajen, dit woat mie bat doa brinjen. Un wan wie dän Varsch noch eemol een kjlien bät aun ons Jedanken nenn doonen, waut Jakob aul läsen deed, en Johanes 14,6 sajcht Jesus: "Ekj sie de Wajch, de Woarheit un daut Läwen, kjeena kjemt nom Voda buta derch mie." Aulsoo, doa es nuscht, wan ekj hia mie aunstrenj, waut bloos hia es, dit es, waut ekj kaun physisch doonen, ekj kaun soon goodet Läwen läwen aus waut ekj well, oba one Jesus es daut nuscht. One Jesus woa ekj niemols em Himmel sennen. Aulsoo, hee roopt ons opp, daut wie dit empfangen sellen. Hee roopt de Efeesa opp. Hee sajcht, daut hee es een Jefangena, dee Moot toospräakjen, daut wieedich to waundlen, wuatoo see beroopen sent. Aulsoo, see han daut. Un daut es, un nu kjennen see daut uk wiedajäwen, oba hee well jieren han, daut see daut sellen han. Aulsoo empfangen, daut es een Dinkj. Ekj mott ieescht daut empfangen, waut Jesus fa mie jedonen haft. Ekj kaun nich fa Jesus läwen, wan ekj am nich hab. Un hee schrift to de Efeesa, Gott haft an beroopen. Un wan jie woaren kjikjen en daut ieeschte Kapitel aul, wan jie de ieeschte säwen Varsch woaren derchläsen, dan woaren jie aul finjen, waut Gott jedonen haft, waut hee schriewen deed to de Efeesa. Mau wan wie dit erfoaren haben, waut Jesus fa ons jedonen haft, daut wie disen Roop, waut hee opp ons jelajcht haft, Jesus Christus haben aunjenomen un dän Roop nu utläwen doonen, mau dan opp eemol erfoa wie, woo goot Gott werkjlich es. Dan opp eemol kjemt daut, ekj well mea sajen, von selfst, daut wie jehuarsom sent. No, oba hee halpt ons doaderch un hee moakt, daut wie kjennen jehuarsom sennen. Dan opp eemol well wie jehuarsom sennen fa am. Un daut Jehuarsom es nich mea daut ekj well nu bloos jehuarsom sennen fa mien ieejnet Senn. Ekj well, wiels hee mie haft jekoft, wiels hee mie haft frie jemoakt. Doawäajen well ekj nu dit doonen. Nich mea, wiels ekj well dit doonen, wiels een Dach well ekj em Himmel sennen. Yes, wie doonen de Dinja, wiels wie wellen doa han. Oba Numma eent es, wie wellen dit doonen, wiels hee haft waut fa mie jedonen. Hee haft mie frie jemoakt, haft mie loosjekoft. Un doawäajen well ekj fa Gott läwen. Un dan opp eemol doo wie daut met een weljet Hoat. Ut gratitude, sajcht de enjelsche Wuat. Dan Varsch 2 sajcht daut: "Siet bescheiden, frintlich, jeduldich, habt soo väl Leew, daut jie junt unjarenaunda vedroagen kjennen." Un dit kjemt krakjt ieescht, daut wie empfangen, daut wie daut empfangen haben, daut ekj werkjlich beroopen sie von Jesus Christus, daut hee mie erfoaren, daut ekj am erfoaren hab, daut ekj am erläft hab, daut hee mien Herr jeworden es. Hee roopt ons opp, daut to doonen. Un dan oba, dan sajcht hee daut wieda nu utläwen. Un dit Utläwen, daut kjemt aun däm, daut wie, hee sajcht, bescheiden, frintlich sennen, jeduldich un habt soo väl Leew, daut jie junt unjarenaunda vedroagen kjennen. Wada, hia jankat mie fresch dän en huachdietsche Äwasatunk to brucken. En Varsch 2 doa, wan jie Bibeln haben, oba ekj woa nu en Huachdietsch sajen: "Mit aller Demut, Sanftmut, mit Langmut, einander ertragen in Liebe." Soo, nu jankat mie disen Varsch een kjlien bät mol waut met jekjikjen. Wan hee sajcht, "mit aller Demut", waut denkj wie, wan wie denkjen dan wäajen Demut? Dit Wuat Demut es een deepet Wuat. Daut Wuat Demut es werkjlich gaunz raufloten. Ekj lot mie gaunz rauf fa daut, waut Gott fa mie well. Fa daut, waut Jesus fa mie jeplont haft. Fa daut, dän Wort, dän Roop, waut hee fa mie haft, woa ekj mie raufloten, bat doa, wua hee mie well han. Un daut näakjste Dinkj es uk, wan daut rät hia von, wiels dit ekj nu utläwen, woo ekj saul sennen, wiels daut de Leew toopbrinjt, daut deit oba uk to mienen Brooda, miene Sesta, mie gaunz rauf to loten. Gaunz ut Demut, dit Würdichkjeit uttoläwen, waut ekj met beroopen sie. Derch Jesus Christus lot ekj mie nu gaunz rauf no de näakjste Persoon, doa wua dän fält to bejäajnen. Eenje Menschen, dee lijen plaut opp de Grunt. Un dee fält waut. Un dee fält veleicht krakjt die. Dee fält veleicht krakjt mie. Daut ekj un du ons werkjlich, daut wie ut Demut haundlen doonen, daut wie ons werkjlich gaunz raufloten en siene Läwen un doa, wua hee es. Aulsoo ut gaunze Demut han to jäwen. Dan daut aundre Wuat es Sanftmut. Un daut meent gaunz hanjejäft. En disen Roop wieedich to läwen, gaunz hanjejäft to sennen. Nich haulf, nich bloos wan mie daut pausst. Gaunz hanjejäft sennen. Un daut aundre, Langmut. Daut es, wie hoolen gaunz derch. Nich haulf. Aulsoo, daut Dinkj es, wua wie motten no kjikjen, es, waut Paulus hia dise Efeesa well sajen, es, daut see sellen sikj gaunz raufloten, gaunz sikj hanjäwen un derchhoolen. Un dit es, waut hee well han. Un dit gaunz raufloten, gaunz hanjejäft sennen, gaunz derchtoohoolen, oba daut doaderch saul de Leew toopjebungen woaren, daut wie ons unjarenaunda woaren vedroagen. Oba wan ekj noch emma well, nich well raufloten, ekj well noch emma een bät aus een bät hecha, een bät jrata, een bät bäta romgonen. Un ekj well noch emma nich mie gaunz werkjlich mol hanjäwen fa dän Deenst, waut Gott fa mie haft. Ooda ekj, jo, ekj fang veleicht met something aun, oba miene ieejne Deemoot, mien ieejnet Hanjäwen, well ekj nich bie doa loten, wua daut fält. Un daut brakjt Leew twei, wan wie daut nich doonen. De Menschen, dee daut werkjlich fält to leewen, dee feelen opp eemol nich de Leew, waut see sellen han, waut see sellen erfoaren. Wie sellen jenuach, ons wiet jenuach raufloten kjennen, wie sellen hanjejäft jenuach sennen, toom daut wie ons unjarenaunda vedroagen kjennen. Un daut es Paulus wichtich, daut daut passieren deit. Un dit es een Dinkj, waut een jieda Christ oppjefodat woat, wan du fa Jesus läwen west. Wan du west een Roop läwen, waut wieedich es, no to kjikjen, no wieedich es, daut Gott daut aunnämen kaun, dan meent daut gaunz raufloten. Jesus leet sikj rein gaunz rauf. Hee wia em Himmel un hee veleet dän Himmel un kjeem opp dise Ieed nopp un leet sikj gaunz rauf, soo aus wie Menschen, ut Leew, wiels hee ons goot wia. Johanes 3,16, ekj jleew, wie kjanen dän aula. Hee deed daut ut lauta Leew, wiels hee leewd Hermann Bollmann un hee leewd die, dee doa enne Benkj sat. Hee leet sikj rauf. Hee jeef sikj rein gaunz han, nich haulf. Hee jeef sikj gaunz han, gaunz bat aum Kjriez. Doa storf hee fa ons Menschen. Hee hilt uk gaunz derch bat opp Enj. Fa daut, waut hee opp dise Ieed jekomen wia. Un hee jeft ons daut Biespel uk. Un hee well nu han, hee sajcht, ekj hab junt beroopen. Wan wie Jesus Christus han, sajcht hee, ekj hab die beroopen, een wieedjet Läwen to läwen, waut wieet es, no to kjikjen. Daut daut met Leew kaun toopjebungen woaren. Dise selwje Lied, dise Efeesa, goanich soo sea väl Joaren lota, dan schrift de Johanes en Openboarunk, Kapitel 2, wan jie doa woaren läsen, dan sajcht hee, jie han väl goode Dinja, waut jie doonen. De Onjerajchtichkjeit, dee doonen jie hausen, daut schrift de Heilje Jeist derch Johanes, daut deit de Jeist uk. Oba dan kjemt hee opp een, dan sajcht hee, oba een Dinkj es nich goot. June Leew, dee waut jie hauden, dee es nich mea soo aus dee wia. Dise selwje Efeesa, waut hee hia steit, nu sajcht, daut see sellen ut dit aula toop, ut dise Deemoot, Sanftmoot, Langmoot, sellen see doano seenen, daut see woaren vebungen bliewen. Un dan han see daut veloaren. Un hee sajcht, doa mott waut met jedonen. Un woo steit mien, diene Leew dän Näakjsten jäajenäwa? Woo deemootich sie ekj un du werkjlich to eene Persoon, waut daut fält aun Leew? Soo aus waut Jesus wia, hee jeef gaunz han. Hee leet sikj gaunz rauf, dan jeef hee sikj gaunz han fa ons Menschen. Un hee deed derchhoolen. Jistren, aus ekj doa opp dän Konzert wia, dan docht ekj uk krakjt aun miene Bootschoft un ekj docht aun waut Edward sajen deed. Aus hee met sienen Noba jerät haud, un hee haud am noch daut Evangelium metjedeelt, oba daut wia siene Sach. Wie kjennen de Menschen nich moaken, een Christ to sennen, oba wie kjennen Leew wiesen, wie kjennen daut Evangelium metdeelen. Un dan docht ekj aun een Dinkj uk. Dan sajcht hee, hee weet nuscht von, wan hee woat em Himmel sennen, aus sien Frint un ekj opp eemol woat aunjegonen komen, un wan hee woat doa es, hey, Edward! Un dee woaren doabie sennen, wiels hee daut jedonen haft. Woo väl Menschen woaren em Himmel sennen, wiels ekj un du wieedich jeläft haben fa daut, waut ekj un du beroopen sent? Woo väl Menschen woaren em Himmel sennen, wiels ekj un du ons werkjlich han uk raufjeloten en aule Deemoot, ons gaunz hanjejäft han, ut Sanftmoot, un woaren derchjehoolen han ut Lankmoot, wiels ekj dän Näakjsten leewen doo. Ekj hab jenuach Leew, daut wie kjennen toopjebungen bliewen, daut wie kjennen toop waut doonen. Daut Menschen woaren em Himmel sennen. Wan dee ver ons doa sent, un du doa hankomen, wie weeten nich, woo daut doa woat sennen, oba wie kjennen noch mol ons een bät een Bilt väastalen, om daut ons daut een bät Moot jäwen deit. Un dee uk woat sajen, wan du doa hankjemst, es veleicht ver die doa, daut dee dan uk woat sajen: "Hey, wiels du hast daut Evangelium metjedeelt." Un doa woaren een Deel Menschen sennen em Himmel, wiels dit Dinkj. Wiels wie han uk soo jeläft un daut de Leew toopjebungen es. Oba wan wie ut Deemoot nich doa sent, wua wie sellen, wan onse Sanftmoot nich doa es, wua wie sellen, wan ons Lankmoot nich doa es, wua wie sellen, onse Leew es nich doa, wua dee saul sennen, daut jeft nich een gooda Schien. Daut jeft nich een Jetrakj fa de Menschen. Daut es nich something, waut de Menschen wellen. Wan wie aus Christen ons aul nich vedroagen kjennen, daut wie aus Christen ons aul nich leewen kjennen, nich kjennen ons eena dän aundren hanloten fa eena dän aundren, woo sellen dee von daut wellen? Ooda wie aus Kjoakj sajen, wie wellen daut Solt un Licht sennen von dise Ieed. Well sajen, wie wellen daut Solt un Licht sennen hia von Shipyard. Oba wan wie daut soo haulf foadich moaken met dise Sach, dan es daut Licht sea doff. Daut Solt haft weinich Schmack. Onse gaunze Gloowesbekjantnis haft weinich Licht un weinich Solt, wan wie dise Dinja nich praktisieren doonen. Wan wie dise Dinja nich kloa han, wan wie dise Dinja nich eewen doonen. Aulsoo ekj well ons Moot toospräakjen uk, daut wie daut doonen. Gaunz raufloten, gaunz hanjäwen un derchhoolen fa onsen Näakjsten. Oba gaunz besonda unja ons, daut wie en Leew woaren vebungen bliewen, toopjebungen bliewen. Daut es Numma eent. Daut dee seenen, daut wie dit unjarenaunda doonen. Wan ekj go to dän aundren sajen, soo ooda soo, un doo mie noch soo, ekj leew am, ooda ekj ha Leew fa am, oba sitt, daut hia go ekj mien Brooda un staup dän opp de Tee un saj, daut see waut hankjeiwlen. Dan sajcht hee: "Weetst waut? Weinich Vetruen opp dän, wäajen ekj weet nich von woo lang dee mie woat opp de Tee staupen, daut ekj keiwlen woa." Doawäajen es daut wichtich, daut wie aus gleewende Menschen dit läwen doonen, dit wiesen doonen, disen Schien jäwen doonen, daut dee een Velangen kjrieen. De aundre Dinkj es, wan wie nu de aundre Sied uk kjikjen, woo väl Menschen woaren nich em Himmel sennen, wiels wie dit nich jeeeft han. Woo väl Menschen woaren nich em Himmel sennen, wiels ekj un du nich han ons gaunz hanjejäft, werkjlich. Gaunz raufjeloten. Un see han nich de Leew jeseenen, waut see sullen seenen. Un wie sent krakjt soo een grootet Aufschu jewast aus een Trakjen. Wie hauden kunt, veleicht dee ooda dee Persoon, wie weeten daut nich. Gott weet siene Dinja. Oba derch ons Läwen, daut wan wie hauden gaunz, daut wan wie werkjlich gaunz en dise Deemoot, Sanftmoot, Lankmoot läwen doonen, daut wie en Leew un Eenichkjeit vebungen woaren kjennen, daut wie wudden een Licht schienen, woo väl Menschen doa kunnen sennen, un daut wan wie daut nich doonen, woo väl Menschen doa nich woaren sennen. Un ekj docht doa wieda äwa, un ekj docht soo, well, wan wie em Himmel wudden seenen, daut dee, waut doa hanjekomen sent, ekj sull nu doa stonen un seenen, daut dee ooda dee Persoon, dee kjemt nich nom Himmel, daut wiels ekj ha nich wieedich jeläft. Ekj ha nich soo jeläft, aus ekj sull. Ekj ha mien Licht nich schienen loten, soo aus ekj sull. Ekj ha nich jeleeft, soo aus ekj sull. Un ekj see eena dän aundren, wan ekj doa wudd stonen, kjeem met Jesus toop. Un ekj see eena dän aundren, dee jeit no de Hal. Daut es wichtich, daut wie ons werkjlich doa nenloten, daut wie ons werkjlich doaräwa denkjen doonen, woo wie läwen un waut wie doonen. Besonda aus Kjoakj, besonda aus Breeda un Sestren em Harn. Dan Varsch 3 sajcht et: "Siet emma doano ut, de Eenichkjeit em Jeist to bewoaren, wuaderch jie met eenaunda vebungen bliewen." Wan wie disen Roop wieedich läwen woaren, wan wie dise Hanjäwunk von Deemoot, Sanftmoot, Langmoot werkjlich läwen woaren, dan woa wie en Eenichkjeit un em Jeist bewoat bliewen, wuaderch wie toopjebungen bliewen. Dan woat dise Leew von unjarenaunda, waut ons saul tooptrakjen, daut woat ons dan tooptrakjen. Oba wan wie daut nich doonen, dan woat daut utenaunda schuwen. Wäa es bekaunt met een Magnet? Ekj jleew, de mieeschte sent, nich? Wan du dee rajcht trajcht dreien deist, waut passieet? Dan backen dee toop, nich? Oba wan wie dee omdreien, dan feiten dee sikj. Un daut selwje Dinkj es, ekj hab mie soo von Bilt brucken, wan wie nich de rajchte Enstalunk haben, wan wie nich rajcht trajcht jedreit sent äwa daut Evangelium, dan see wie, wan wie noda komen, daut daut schifft. Wan du een bät Magnet hast un du kjemst met daut noda, daut aundre rutscht wajch. Oba wan dee rajcht trajcht jedreit sent, je wieda dee toop komen, opp eemol dan kjnakjt daut toop un dan sent dee toop, nich? Un je stoakja dee beid sent, je schwanda es et, dee uteneen to rieten. Je stoakja mien, dien Vehältnis met Jesus Christus es, je stoakja ons Vehältnis unjarenaunda es, je stoakja es ons Magnet, soo to sajen, von Menschen nentrakjen. Oba wan wie negativ haben, krakjt doa, je mea negativ es, je mea soont es, je dolla schifft daut uk auf. Aulsoo, well, daut es waut hee de Efeesa doa prooft uk, jleew ekj, to erkjlären. Un daut selwje Dinkj es fa ons vondoag. Wan wie wieedich läwen, soo aus waut wie derch Jesus Christus beroopen sent, werkjlich raufloten, hanjejäft sent, derchhoolen, un dan sajcht et: "Siet doano ut, de Eenichkjeit em Jeist to bewoaren." Oba wie motten waut doonen. Hee sajcht: "Siet doano ut, de Eenichkjeit em Jeist to bewoaren." Dit Dinkj mott ekj un du doonen. Jesus haft aules doa jedonen, waut ons fälen deit. Oba de Oppgow, ons en Eenichkjeit toop to hoolen, daut wie hanjejäft sent, om daut em Jeist to bewoaren, doa mott ekj un du fa schaufen. Ekj un du motten doafäa läwen. Un dan woa wie vebungen bliewen. Soo, un dan, wan wie denkjen, dan krakjt aun ieescht empfangen, aulsoo wie motten ieescht Jesus Christus empfangen, selfst aus ons perseenlicha Rada. Un dan motten wie daut utläwen. Un wan wie daut ieescht utläwen doonen, werkjlich dan opp eemol, wan wie dan woaren evangelisieren, dan woat daut kjennen Frucht brinjen. Dan woat daut erfolgreich kjennen sennen. Dan opp eemol woaren de Menschen sajen: "Yes, von dit well ekj uk." De Menschen sent frintlich eena toom aundren. De Menschen, wan ekj dee irjentwua see, dee räden goot eena von dän aundren. Wan ekj dee irjentwua see, dee halpen sikj opp eena dän aundren. Wan irjentwäa unj es, dan es de Brooda uk doa. Dee deit sikj nich to brow ooda to groot fa daut. Un dan opp eemol, wan wie dan woaren evangelisieren, dan woaren see sajen: "Yes, doa well ekj uk sennen." Wan doa sent de Menschen sikj goot. Doa sent de Menschen ut Leew toopjebungen. Doa vedroagen dee sikj eena dän aundren. Doa sent dee em Jeist, sent dee sikj eenich. Un see beschitzen un bewoaren daut. Un daut brinjt an dolla un dolla toop. Doa bennen en dän Krauns well ekj uk sennen. Oba krakjt omjedreit, dan deit daut aufschuwen. Aulsoo, ekj well ons Moot moaken. Well wie werkjlich, well wie de Bibel studieren, well wie werkjlich kjikjen, well wie empfangen, waut Gott fa ons haft, well wie kjikjen, waut hee well von ons, well wie doa no kjikjen, well wie seenen, waut well Gott fa mie, daut ekj mien Roop wieedich läwen kaun, waut hee fa mie well han. Dan well wie ons werkjlich gaunz raufloten fa daut, waut Gott von mie well han. Well wie ons werkjlich hanjäwen fa daut, waut Gott fa ons well han. Dan well wie derchhoolen aun dän Roop. Un dan daut aula toop ut Leew doonen un daut woat Erfolg han. Soo, daut es waut ekj junt vondoag well von Gott sien Wuat metdeelen. Ekj hop, daut es een Oppbuen jewast. Ekj hop, daut woat something sennen, waut junt woat halpen derchhoolen, dän Roop, waut Gott fa junt haft, un dän woaren aunwanden, wan jie dän empfangen haben, un dän uk utläwen, daut wan wie aus Kjoakj evangelisieren wellen, daut daut woat kjennen fruchtboa sennen, erfolgreich. Wiels hia sent een Deel Menschen en dise Kolonie, wua daut noch fälen deit. Daut dee daut erfoaren doonen, daut daut en äa Kopp Senn moaken deit. De eensje Wajch nom Voda es Jesus Christus. Doa es kjeen aundra Wajch. Doa es bloos eena, waut ons eewjet Läwen kaun jäwen. Un daut es, dee kjemt derch Jesus Christus. Un ekj un du kjennen doa waut to doonen. Ekj un du kjennen doatoo droagen, wieedich to läwen, woatoo hee ons beroopen haft. Well wie noch eemol oppstonen toom Jebäd. Voda, wie danken die. Voda, wie danken die gaunz besonda fa dien Wuat. Wie danken die, daut du ons leewen deist un daut du ons goot best. Daut du ons jenuach jeacht hast, ons wieedich to moaken, fa die to läwen. Un Voda, halp ons nu, daut wie woaren ut Deemoot, daut wie ut Sanftmoot, ut Lankmoot woaren läwen. Daut daut woat kjennen to eene Eenichkjeit vebinjen. Daut daut woat kjennen onse Leew woat toop binjen. Unjarenaunda, wie ons vedroagen woaren unjarenaunda. Soo daut du woascht veharlicht woaren doaderch. Soo daut dien Rikj woat jebut woaren doaderch. Nich dise Wenj hia, oba dien Rikj. Daut Menschen, dee die nich kjanen doonen, dee daut nich erfoaren haben, daut du de Wajch, de Woarheit best un daut Läwen. Daut kjeen Wajch buta die es nom Himmel. Daut dee daut woaren erfoaren kjennen, endäm daut wie daut doonen, waut du von ons velangen deist, waut du west haben, waut wie sellen doonen. Ekj froag, daut du ons muchst fähich moaken. Ekj froag, daut du ons muchst de Krauft, dän Moot jäwen, om daut to doonen. Daut wie woaren kjennen väle, väle Menschen met dien Wuat erreichen. Daut väle Menschen woaren die erfoaren, väle Menschen die woaren kjanen lieren. Un daut väle mea Menschen derch daut woaren uk een Dach bie die sennen en de Eewichkjeit. Daut bäd ekj en dienen Nomen. Amen. Wan wie uk aula woaren soo aun Fia sennen, aus Pastor Hermie von de Samaris wia, dan woa wie een Deel Beschekj kjrieen. Ekj well junt enloden, opptostonen fa daut latste Leet. Scheenheit von Gott. Mien gaunzet Läwen wieescht du tru, Herr. Mien gaunzet Läwen wieescht du goot, soo goot. Soo lang aus du mie hast aul läwen, woa ekj sinjen von de Scheenheit von Gott. Ekj hia diene Stemm, Herr, du leitst mie derch daut Fia un daut Rennen, best du dicht bie soo aus kjeen aundra. Ekj kjan die soo aus een Voda, ekj kjan die soo aus een Frint. Un ekj läw en de Scheenheit Scheenheit von Gott. Mien gaunzet Läwen woascht du tru han. Mien gaunzet Läwen woascht du goot, soo goot. Soo lang aus du mie jefst daut Läwen, woa ekj sinjen von de Scheenheit von Gott. Ekj woa sinjen von de Scheenheit von Gott. Jo, ekj woa sinjen von de Scheenheit von Gott. Von Säajen.